Í raun er einungis til eitt heimspekilegt vandamál. Og það er sjálfsmorð. Sá dómur hvort lífið sé þess virði að lifa því eða ekki, samsvarar því að svara grundvallar spurningum heimspekinnar. Þannig hefst ritgerð franska Nobelskáldsins Albert Camus um goðsögnina um Sísifors. Svarið við spurningunni felst hjá Camus í aðgerðum þeirra sem velja að gefa líf sitt upp á bátinn, í hvaða tilgangi sem það er gert. Ég þekki engin dæmi þess að einhver hafi fórna lífi sínu fyrir veru fræðilega rökleiðslu. Nefnir hann sem dæmi. Og segir Galileo hafa gert rétt með því að leggja ekki líf sitt í hættu fyrir sólmiðju kenninguna. Slíkar staðreyndir eru ekki þess virði. Camus er með áhrifamestu hugsuðum 20. aldar. Er lét sig varða grundvallar spurningar um sjálfan tilgang lífsins í verkum sínum. Hann hafnaði tómhyggjunni sem spratt af guðleysis heimspeki 19. aldar en tók þó ekki undir tilvistar heimspeki sem var hennar þekktasta andsvar. Viðfangsefni Camus er fáránleiki tilverunar sem að hans mati blasir við þegar maðurinn hefur horfst í augu við tilveru án guðs eða handan veruleika. En sá fáránleiki leiðir ekki til tilgangsleysis og sjálfsmorðs að hans mati, heldur til uppreisnar. Tilveran er fáránleg og tilgangur lífsins er að bregðast við þeim fáránleika með lífi sínu. Sísifos, hinn gríski, verður í huga Camus táknmynd þessa fáránleika. En hann ögraði guðunum og hlekkjaði dauðan svo að enginn þyrfti framar að deyja. Þegar dauðin losnaði var Sísifos dæmdur til að velta grjóti upp fjallshlíð sem óhjákvæmilega hrapar og Sísifos þarf að byrja að nýju við fjallsrætur á tilgangslausu verki sínu. Camus sér í Sísifosi hetju fáránleikans sem elskar lífið, býður dauðanum byrgin og eyðir kröftum sínum hlekkjaður við framleiðslu færiband versmiðunar eða skrifstofustörf. Harmleikur Sísifosar hefst á þeirri stundu þegar fáránleikin verður honum ljós. Og í göngu sinni niður fjallið færist yfir hann sátt við hlutskipti sitt og frelsi í örlögum sínum. Af hugmyndum Camus hefur sprottið listform fáránleikans, skáldverk sem tryggðu honum Nóbelsverðlaun. Samfélagsgreiningar í heimspekistefnu absúrdisma og leikhús fáránleikans sem setur fáránleika tilverunar á svið. Leikhús fáránleikans fjallar um manninn í aðstæðum sínum þegar hann er slitinn úr samhengi við trú sína og rætur, yfirgefin og tíndur. Og allt sem hann aðhefst glatar merkingu sinni verður absúrd og tilgangslaust. Þetta eru viðfangsefni kristinnar trúar og spurningar sem guðfræðingar hafa glímt við um aldir. Tertullianus, einn af áhrifamestu kirkjufeðrum Rómarkirkjunar, staðhæfði að besta sönnunin fyrir trúverðuleika kristinnar trúar væri að hún byggðist á því sem væri absúrd. Credo quia absurdum est. Þær hugmyndir að Guð hafi gerst maður í Jesu Kristi og þjáðst á krossi fyrir mannkynið allt séu svo röklausar að engum gæti komið til hugar að skálda slíka sögu. Og því væri óhjákvæmilegt að saga þessi væri sönn. Píslasagan er með þessum augum
sannkallað leikhús fáránleikans. Atburðarás guðspjallana frá innreiðin í Jerúsalem til aftöku Krists á krossi er með öfugum formerkjum valdasaga allra alda. Í hersigrum fornaldar, keisaraveldum miðalda og opinberum heimsóknum nútímans kallast á sömu stef og birtast í píslasögunni. Hinn glæsta innkoma. Það sem valdsmaðurinn ríður inn í borg sína á glæstum fáki, klæddur samkvæmt stöðu sinni í herklæði og fínustu efni og umkringdur hervaldi sem jafnframt birtist í sverði og veldis sprota valdsmannsins. Í kjölfarið er haldin veisla þar sem hann er umkringdur hersauðingjum sínum og honum þjónað á tá og fingri og loks er með einhverjum hætti haldin hersýning þar sem máttur valdsmannsins er borin á torg. Í okkar samtíma er innreiðin opinber heimsókn. Fákurinn, eðalvagn, herfildin, leyni þjónustumenn, lífverðir og lögregluþjónar, veistlan, móttaka í opinberum byggingum með fínustu veitingum og hersýningin, veraldar sviðið, þar sem ráðamenn takast á frammi fyrir augum heimsbyggðarinnar. Allt er þetta gert til að sýna fram á valdaskipulag samfélagsins sem byggist á hefðavaldi, auðvaldi, hervaldi og yfirráðum yfir þjóðum og samfélagi þjóða. Leik sýning valdsins er óbreytt frá fornöld til okkar daga þó sviðsmyndin hafi tekið á sig nýjan svip og píslasagan er sígild í sínu leikhúsi fáránleikans. Á pálmasunnudag er Kristur hyltur sem konungur með pálmagreinum og fagnaðarsöng en innreiðin er eins ókonungleg og hugsast getur. Hann er einn í för, vopplaus í hversdagsklæðum og ríðandi asna. Konungur lífsins er ekki í lögreglufylgd, heldur keyrir smábíl inn í borgina, íklæddur gallabuxum og ból. Á skírdagskvöld leggst hann til borðs með hershöfðingum sínum, sem eru fiskimenn og daglaunafólk. Og heldur með þeim veislu. Eitt af stöðutáknum fornaldar voru þrælar sem voru réttlausir með öllu og töldust eign eigenda sinna sem mætti fara með hvernig sem þeir vildu. Það var í verkahring slíkra þræla að þvo fætur veislugesta sem mættu prúðbúnir en með rikuga fætur eftir ferðalagið til veislu í opnum skóm. Með því að afklæðast í veðurvist vina sinna og binda sig líndúk, svifti Jesú sig ekki einungis spariklæðum, heldur tók sér stöðu þræls, sem voru naktir utan líndúks lendar og máttu ekki skýla sig frá hitanum eins og aðrir. Af þeim sökum bregst Pétur ókvæða við, en í hans huga var Jesús að ferðast frá efsta lagi þjóðfélagsstigans niður á botnin með framferði sínu. Jesús segir við hann, ef ég þvæðir ekki, áttu enga samleið með mér. Svo sláandi er gjörningurinn að hann samsvarar því að þjóðhöfðingi ræsti salerni í móttöku við opinbera heimsókn. Þannig snýr Jesús þjóðfélagsstiganum á haus með fordæmi sínu og krefur fylgjendur sína að gera slíkt hið sama. Fyrst ég, sem er herra og meistari, hef nú þvegið fætur yðar. Þá ber yður einnig að þvo hvers annars fætur. Að lokinni síðustu kvöldmáltíðinni er Jesús handtekinn af fulltrúum hins veraldlega og trúarlega valds.
Júdas tók með sér flokk hermanna og verði frá æðstu prestum og fariseum. Þeir komu þar með blysum, lömpum og vopnum. Hermennirnir eru fulltrúar Rómarveldis og í för með þeim eru verðir frá tveimur fylkingum gyðingdóms, æðstu prestum musterisins og fariseunum, en þeir höfðu jafnframt mikil völd meðal fólksins. Jesús stendur einn, anspænis hersýningu valdsins, og neitar að veita handtöku sinni viðspyrnu. Til að undirstrika fáránleikan er Pétur ávítaður af meistara sínum þegar hann ætlar að sýna hetjulega tilburði. Slíðir að sverð þitt Pétur. Allir sem sverði bregða munu fyrir sverði falla. Í kjölfarið upphefjast réttarhöld á veraldasviðinu þar sem aðkoma valdamestu menn síns samtíma. Pontius Pilatus, landshöfðingi Rómverja, krefur Jesús svara hvers konar konungur hefur ekki her til að verja sig. Og Jesús svarar honum, mitt ríki er ekki af þessum heimi. Væri mitt ríki af þessum heimi hefðu þjónar mínir barist. Kaifas, æðsti prestur musterisins, sem hafði hið kennilega vald í hendi sér, krefur hann svara kenningu sína. Og Jesús svarar honum, ég hef talað í áheyrn allra. Ég hef ætið kennt í samkundunni og í helgidóminum. Þannig grípa fulltrúar valdsins, ráðþrota frammi fyrir gagnrýni Jesú, til þess verkfæris sem valdið grípur og lokum alltaf til. Viðsnúningurinn nær hámarki. Þegar sami mannfjöldi og fagnaði Jesú sem konungi á pálmasunnudegi, kallar eftir krossfestingu hans á föstudaginn langa. Píslasagan er leikhús fáránleikans, þar sem Jesús opinberar hjákátleika valdsins. Þeirrar valdstéttar sem setur á svið valdsýningar er byggja á kennivaldi, hervaldi, auðvaldi og ráðsmennsku þjóða. Sýningin hefur haldist óbreytt frá því í fornöld, þó sviðsmyndin hafi tekið mið af tíðaranda hverrar menningar. Og hún er í ljósi píslasögunar jafn berskjölduð fyrir gagnrýni frelsarans í dag og hún var fyrir 2000 árum. Táknmynd þessa leikhús er krossin sjálfur, en í honum fullkomnast fáránleikin. Krossin gegndi því hlutverki í Rómarveldi að varðveita friðin, Pax Romana, með því að berja niður öll þau sem andmæltu valdi Rómar. Við vegkanta í Róm stóðu krossar, ýmist tómir eða með uppþornuðum líkum til áminningar þá ógnarstjórn sem íbúar Rómarveldis bjuggu við. Þetta ógnartákn varði í kristinni kirkju táknmynd þess sigurs sem Kristur vann á krossinum og fulltrúi alls þessa fagra og fullkomna sem fylgir ríki hans. Hvað er það sem er þess virði að gefa líf sitt fyrir, spyr Camus, sem sjálfur glímir við heimsmynd sem er guðlaus og án algildra svara. Sú spurning er öllum spurningum brýnni að hans mati. Og í glímusinni við kristindóminn í ritgerðinni grípur hann til skáldskapar Dostojevski, þar sem Kristur er sagður andspænis örlögum sínum persónugerving á harmleik mannkyns. Hann er hinn fullkomni maður, þar sem honum verða ljósar fullkomlega fáránlegar aðstæður. Og við, líkt og hann, eigum og hættu að verða krossfest og gerð að fórnarlambi í líf okkar og verðum öll með einhverjum hætti. Líkt og Sísifus forðum hefur Kristur bundið dauðan sjálfan og ólíkt þeirri goðsögn bendir ekkert til að dauðin hafi losnað úr hans greipum.
Píslarsagan tilheyrir hins vegar ekki einungis okkur sem eigum þá trú og þá kristnu von í brjósti að eiga líf eftir þetta líf. Heldur ekki síður þeim sem ekki geta fallist á fáránlegar niðurstöður kristindómsins, eins og Tertullianus orðaði það. Píslarsagan er sameign mannkyns og leikhús fáránleikans sem opinberar eðli þeirrar valdsýningar sem sífellt er sett upp til að halda okkur í skefjum. Píslarsagan krefur okkur að horfast í augu við fáránleika valdsins. Og þar er hægt að taka undir með Camus að sá fáránleiki leiðir ekki til tilgangsleysis og sjálfsmorðs, heldur til uppreisnar. Það er erindi kristinnar kirkju að veita valdinu viðnám. Ekki með því að safna eða beita völdum, heldur með því að ástunda frið, kærleika og réttlæti þrátt fyrir óréttlæti heimsins. Nýtt boðorð gef ég yður, að þér elskið hvert annað eins og ég hef elskað yður, skulu þér einnig elska hvert annað. Á því munu allir þekkja að þér eruð mínir lærisveinar ef þér berið elsku hver til annars.